Yo no encuentro que esté muy cagado. Bueno. Juntando plata. ¿Sí? A la izquierda. No, esa es la derecha. No sé, weón. Cuidado, aguántate con agua. ¡Oh, conchetumare! Ahora su cervical. ¡Oh, conchetumare! ¡Oh! ¡Oh! Oh, qué feo el cuerpo humano. Oh. Pero no quiero la guata, quiero la pelvis. Ya, pues, weón, ahí. La guata acompañada con la pelvis, weón. Ven. Relaja. Eso ahí. Relaja la mandíbula, toma.